Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak da Margie kan Rico, iti relasyon da. Kanayon ti panagpasyerda, kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagparit na ni Jane, ti ex-girlfriend ni Rico. Mariribukan ni Rico, nuan niya ti aramiden na. Pinalagipan mat ni Lester ngagpanunot anaimbag, nang runa ket masikugan ni Margie. Gapuken ni Jane, nagbaliw ti panagayat ni Rico ken ni Margie. Ngem napilitan latta daytoy anang yawid ken ni Margie, ijay balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauwan. Servidora, ditoy drama tayo, ti Masakbayan. Agpudno ka man kanyak? Asino ni Jane nga ex mo? Akayat nati makisinubyan kan ka. Ibagaman kanyak ipudno? Asino tinang ibagakin ka iti dayta? Saanen anas kan nga amom no asino tinang ibaga? Ti salsalod sodak. No asino ni Jane? Iso ka di ti makagapo? No apay akanayon ka asaan ang makaigna? Iso ka di ti pampanunutam? Margie, Sumungbat ka! wen. Pudno dayta. No asino man tinakaydanon kan ka iti dayta. Pudno. Kat aging ga ita. Ay ayatag pailan ni Jane. Ngem gapo ta masikog ka. Napilitan ak amang yawid kan ka dito'y balay. Ngem saan akayat asawan dayta nga ay ayaten ka. Impagpagapok lang iti agbalin nga anak ta. Anya? Pakawanan na ko, Ma Margie. Ngem nagsubli ti sigud a panagayat ko kini Jane. Kat ita, uray anya ti aramidak. Saan ka amaayat? Akas iti panagayat ko ken kuana. Apay anaramin mo kanyak ti kastoy Rico. Sa anak mo nagkurang kan ka. Impay ko amin na panagayat kan pamatag kan ka. Ngam apay. Pakawanan nak. Ngem uray anya pa iti aramidak. Saanan nga agbaliw ti rignak. Wen, inayat ka. Ngem manipod nagparik na ni Jane kanyak. Nagbaliw ti amin. Kaya't maasawan. Pinagayayaman naklaan. Saan? Inayat ka mat itinapod na. Ngam idinagsubli ni Jane. Nagbaliw ti rignak. Isu apakawanan nak. Adakan kami na desisyon. No agtalinagid kalata iti danak. Isu na lang. Tadimon mauray amaayat kamanen. Salbang kitde. Nana, apay nga akong ungat kayo. Di nakman kasarsarita si Kamarchi. Agborborak tidarakan ka. Awanan kay tibaing. Waitress kamot gayam. Kat ijay gayam bar tinagam-amuan nyo kin ni Rico. Nana, uwan, pudno na ita. May saak a servidora. Nga mamati kayo man wano saan. Tila ang trabaho ijay kati ag-serve iti arak. Awanin sa balipay. Ulbaud! Nana, Iti kaano man. Saan ka maaklon para iti anak ko? Apay mat ngamen at ikinaado ti babalasang amabalin na nga arman. Si kapay laang amay sa waitress mat. No sa dino abarti ng pidpidutan na kan ka. anya, Iti kaano man. Saan ko nga inarapaap ang makaasawa ti anak ko iti kaskan ka? Ha? Waitress ti maasawa ti kakaiso ng anak ko? Ay pakawanam. Nana, uray waitress sa klaang. Saan nyo kumamot nga ibabati pa nakita yung kanyak? Pudno abar tinagam-amuan mi. Ngam, nadalusak ang babae. No ti pa nagkunam kat mamati ak iti ibagbagam. Nagbidot ka.
Iso apumanaw kan dito isang wanak. Tamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Ay, Rico, aya. Nalaing kamot iti panagkunak. Ngam apay anagbalin ka amaag iti dayjay amarjay. Nanang, No di mo pa ila papanawon dayjay babae. Siya kun amis mo ti agaramid iti pamuspusan tapno pumanawan. anya ka din day tangay bagbagayo, nanang. Amoyo mat amasikog ni Margie. Ipagpagapuyo latan iti agbalin nga apo ko yo. Anya, apo ko kunam. Ha? Masiguradom ka day asikati amati sikog na. Ha? Iti kasjay at trabaho na. Imposible asikati ama. Nanang, Iyawid mo kit din ni Jane dito'y balay. Iti kasta, mapilitan ng day taamar jay apumanaw. Diyak kayat akit kita hindi pa nagrup-rupa na. Nang runa iti naamwak a waitress mo't gayam. Tiawanan pa in a babae. Trabaho ti saan anak katurpaw. Nang ko amin dagiti nagsaritaan nyo iti inam. Adda akla ang itilikudan nyo itay. Margie, Talaga gayam at di na kun kabaulan nga ilaban iti inam. Guputa day jayin a Jane ti ay ayatam. Sipod pay. Amomon amay sa kaserbidora. Amomot gayam asaan akas kanyak ti kayat ti inam. Ngam apay ang nagdaton ka pay laang kanyak. Naamok la kumakas to iti pagbanagan ti ayan ayat ta. Idi pay la kuma aliniklikan ka. Saan ko nga ipili ti bagikan ka, nga ayatan kan ipatignak. Ngam sapay ko ma. Ta ipaay mo ti pagrebengam kas ama. Iti agbaling to nga anak ta. di ka madanagan. Sa anak to nga agkurang iti agbalin nga anak ta. Day talaang ti kidawakan ka. Ano sak ti makipagnaad kan ka. Aging ga ama ipasngay ko ti anak ta. Apaman ang makapagpasngayag. Agawid kamin ijay lugar mi. Naimbag man ka nakapasyar ka dito'y bar ita, friend. One friend. Ay, kasla mabagtitak iji balay dari ko. Gapo iti kapapanunot ko no anya tinaskan nga aramidag. Ha? Indam abulan ng tinapalabas. Manipod na kipagnaudak ijay. Pulos adyak narik na ti panangisakit ni Rico kanyak iti inana. Anya? Imparupan na launay kanyak. Aday ji adji inti napatigkan ko na. Ay, unay matanday di ari ko. Nasinpad mat iti panagkunak. Ngam, nagbigdutak mat gayam. Awanin, friend. Saan akon amang namnama ama isublipay ti sigot alinangan mi. Anya nga ro ti planom ita. Alangan mat nga agan anos kalatay ti dan na day nga awanan bain ari ko. Planong ti agawid iti lugar tayo. Ha? Oray kas ti tinapasama kanyak. Amok at ti pamilyak latta ti mga klon kanyak. Wala. Nasaya at day taan na panunot mo. At least ijay, ada ni tatang mo at tumulong kan ka. Saan akas iti ina ni Rico? Kasla demonyo. Awan konsensya na nga ina. No ko na mga agawid ka ijay lugar yo. Addakan ka dayta, Margie. Agawid ka talaga. Sa anak ngagpangadwa iti desisyon ko. Adakan ka, no agpasngayak at umay ka. Pagyamanak dayta. Ngam no saan, ayos lang. Margie, Sapay kumatag na nayon tiragsakyo iti dayji a Jane. Saysaya atam ti biyag mo, Rico. Sapay la kumatamagunod mo tiragsak akayat mo. Adyak kabaulan nga ipaikan ka. Di ka madanagan. Sana nga agkidaw iti oras kan atensyon mo. Banag apagayatan ti inam. Oh, Margie! Nainbag nga orasyo, Auntie Emily. Di magasak, tagpakada akla kumakan ni Jenaline. Mabitlaan. Apay ang nagdakkel ti bag mo.
Sa dino ti papanam. Agawid ak ijay lugar mi, auntie. Ha? Apay ni Rico. Adan sa bali a babae itibiyag na, auntie. Aniya. Nagsinublian da iti sigod a kaayan-ayat na. Iso ni Jane. Ken maysa. Iso ti kaya ti inana a para kan kuana. Anya mo tanaklasit pa nagpampanunot ti maysa nga ina ti kasta. Masikog kapay, ngam di damadla na asyan kan ka. Nang runa ti inana. Wan nga rod, auntie. Mano abulan ang nakipagnaeda kadakwada. Ngamjak pulos na rig na ti ayat kan panangisakit da kanyak. Una yan. Ala, agan-anos ka, balasang ko. Kabaulam day ta. Numabalin la ko mga agyan kalatan dito eh. Ang sana mabalin, gaputa masikog kamot. Kan umadanin ti panagpasngay mo. Wan nga rod, auntie. Kat, agyaman ak unay iti kinaanos yu kanyak. Awan anyaman na, balasang ko. Ay wanam kit di anaimbag ti agbalin nga anak mo. Di mo baybayan. Kat no kasapulam ti tulong, awagan naklata. Agyaman ak unay kada kayo. Ante Emily, agyaman ak unay. Agawid kagaya man, friend. One friend, total. Awan matla ang lugar ko ija ayan dari ko. Sige, kat agan-anad ka ha. Kas itinako na ni Auntie Emily kan ka. No kasapulam ti tulong, umawag ka laang. Agyaman na ka talaga. Nakasingsingpot kayo unay kanyak. Awan ti sabali nga agtitinulong, no saan ada tayo matlaang. Agsubli akto, friend. Saan man nga iti kabiitan a panawan, ngam addan tulad ta. Amok nga agsubli akto pay. Promise mo day taan? Namnamaag day ta? One friend, ipasiguradok dayta. Ay na, nasaya at nagawid kan, anak ko. One tatang, ngam pakawanin da ko ma. Nagbidotak. Saan kami matkat nga agong ungat kan ka, anak ko. Iti anyaman na panagbidot. Pamilya lata, ti ad-adda makaawat. Agyaman na, tatang. Kahit, kumusta matan ti ama ti agbalin nga anak mo? Naragsak iti din nati sa bali a babae. Ngam ayos lang kanyak. Awan parikot. Ah, Kabaulak a padakkelan ti agbalinto nga anak ko, tatang. Saan nakagkidaw iti sustento iti amana. anak ko. Nagsakit para kanyak tinapasamag. Ngam sa anak nga agpaabak. Lumaban ak para iti anak ko. Saan ko nga ibabati kinatao? Gaputa awan dakes nga aramid ko. Nasaya at dayta na panunot mo, anak ko. Saan arumba nga agpaabak ka iti anyaman apan nakaupay. Wano pan nakapasakit. Wan tatang. Kasta talaga ti aramida. Nasaya nagawid kan, friend. Ay na, nagpintas ka matan ama sikog. Siguro, babae, ti agbalin nga anak mo. Sapay ko mga ruta kasta. Di mon panunutan ti naglabas mo, friend. Ti agbalin nga anak mo, ti pangipamaysam iti oras kan atensyon mo. Ay, adu, dagiti single mothers ang nagbalin a successful iti biyag. Pudno day ta anak ko nam, friend. So ano di nakamantakdaran dyan ama ti sikog mo. Ay, bye-bye amon. Ipas ngay mo kit di ta anak mo. Ay, wanam. Ay, wan gayam. Amom, adda dyan kapsat ni nanang. Kasangsangpot na anak gapo iji abroad. Ay, amangan no kayat mo tumat ti abroad. Mabalin na kaatulungan. Ni, kayat ko Aga brodak to. Inton addan to 2 atawon ti anak ko. Mayatak iti insingasig mo, friend.
Anya ti sumarunong nga aramiden ni Margie. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay wita alawas ana paulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Margie ti maipapan iti ex-girlfriend ni Rico. Kinumpronta na daytoy, ngam nakuna ni Rico, asaan arumbang ang makibiyang ni Margie. Saan latamat ang nagbaliw ti pandakilangan ni Nana Openg, kan ni Margie. Agingga asaan ang nakaanos ti balasang. Isu ang nagawid, iti lugar da. Iti kaadana iti lugar da, saan asinarsarungkaran ni Rico daytoy. Nudiket nagsapol, iti sabali a babae. Kalpasan ti dua atawan, nagdesisyon ni Margie nga agabrod, kat napagasatan ti balasan. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas ana paulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Di mon panunutan ti naglabas mo, friend. Ti agbalin nga anak mo ti pangipamaysam iti oras ken atensyon mo. Ado dagiti single mothers ang nagbalin a successful iti biyag. Pudno dayta ko na, friend. Isu ano din nakamantakdaran je ama ti sikug mo. Bayam, ipas ngay mo dayta. Ay wanam. Ay, gayam. Adda je kabsat ni nanang. Kasangsangpet na lang ang naggapu ije abroad. Amang ano kayat mo tumati abroad? Mabalin na kaatulungan. Agyaman ak no kasta. Intunduan ton ti tawan ti anak ko. Mabalin kon ton ti agabroad. Oh, sige. Takasaritak ni Auntie Sofia maipapan iti dayta. Nay, malidliday ka man ang anak ko. Tatang, Di ka kumamat agliday iti kasta. Diyak kaya't makita ka akasta. Rumbang kumaan aragsak ka. Gaputa manulangan alawas, agpas ngay kan. oy nga ro tatang. Nga malidlidayak la ang amang pampanunot ka ni Rico. Umadaning di pa nagpasngay ko. Nga maging gaita. Kaslaawan la tabibiyang nakada kami iti agbalin nga anak mi. Anak ko, saan laeng akasla? Tatalaga kide nga awan bibiyang na. Ngam saan kumaaday tati makagapaw, tapno mapukawan ka itinamnama. Tatang, Adaw dagitiin na, asan at tinakderan dagiti awanan bain na lalaki. Ngam nagbalindamat a successful iti biyagda. tatang. Isu arumbang akanayon anapig sa tipakinakam mo, anak ko. Di mon panunutan ni Rico. Ti agbalin nga anak yaw, ti panunutan. Manungal daw dyan nagsaro no ahali di nga awan trabaho tayo pare. Di mo matgayang pinasyar ni Margie dyan lugar da. Awanin ti makagapo. Tapno mapan ko pa siya rin, pare. Anya? Isu ti pimanaw. Isu ti kayat na. Kan may say. Adan baro a girlfriend ko. Una yan? Wen pare. Ni Hana. Adayo anapimpintas ngam ni Margie. Una yan dahitan pare. Saan pa yan naipasngay ni Margie ti agbalin nga anak yaw? Ngamita? At damanen kabarbaro akaayan ayat mo? Gagangay iti baro, pare. Kan kang runaan na. Guwapo. Ay na. Maragsakan ako na'y para kan ka nakaw. Nanang,
At dagaya man baro akayan ayat mo. Wananang, ni Hana. Wow! Panagkunak! Magustuak na dya babae. Nagan na pailaan kat magustuakon. Sigurado day tananang. Ngamin, napintas ni Hana. Nasaya at no kasta. Nasaya at no saan akaskin ni Marje ti ugali na. Ay saan nanang? May pasiguradok day kada kayo. Kat kaano nga rod nga umay mo ipasyar dito'y balay. At danto nanang, ngam saan pa'y nga ita. Mabiit laang, Auntie Emily. Ni Rico mo't di nakatugaw ijay ikid. Uwan nga agpaisoan niya. Mabitlaan. At damot ti babae akadwana. Wan nga rod, Auntie. Kat nag-sweet da adwa. Ha, siguro, isumanin at ibaro a girlfriend na. Anya. Ay, una yan, day taari ko. Masikog pailaan ni Margie. Ngam kastamot na ti aramidan na. Ti awanan bain. Ibagak ko maday to'y itigayam ko. Diyak kayat nga adalaang ama stress ni Margie. Gapo iti kastang aramid ni Rico. Awan saan mo nga idanon itigayam mo? Ibagam tulatan no makapagpas ngayon. Ay na! Nag-cute mo't kanday ta anak mo, friend. Wan nag-cute akmat ngamin nga inana. O, di cute. Sika talaga. Kunaklakit din no ibagam a-cute ngamin ti amana. Ay na, friend. Pangaasim ko mata saan mo nga ipalpalagip ti amana. Awanan day di kanyak. Kan linipat ko ni Rico. Kas ama ti anak ko. Ha? Manumot din abolan ti napalabas. Manipod impas ngay ko ti anak mi. Nga maging gayta. Awan latta. Di naman lamalagip ti anak mi. Talagang awanin bibiyang na. Una yan ti kastaya. No apay mo't ngamin nga adda dagiti lalaki akasta ti panagpampanunot da. Kunamla no makapataar ti kinababaero da. Babaero ko nam? Katuan. Saan aya nga imbagakan ka ni Ginalyn ti nakita na? Anya ti kayat mo asawan. Pasensya kalakuman, friend. Amok ngamin nga idi pay laeng kat addan sa bali akaayan ayat ni Rico ijay syudad. Anya. Mabiit man na ang Rico. Ha? Nasaya at na nagranata. Asino jay babae akanayon akadwam nga umay ijay bar no itirabi? Ni Hana day jay. Isto ti girlfriend ko. Anya? Apay. Unay kamutan. Ha, talaga gayam nga insukat mon ti gayam ko. Naimbag kumamat no suportaram ti anak yo. Ngam panagrik na kat saan mat. Jenalyn, nuan yaman ti aramida kiti biyag ko. Awanin bibiyang mo. Anya? Saan ka matapakibibiyangan niya? Kat, anya nga ruday tingar aramidem. Di mat pan nakibiyang. Panangisakit ko laang itigayam ko. Saan kon nga ayatan ni Margie? Idi pa'y laang. Iso apang hasim man. Saan mo ko mga ipilit jay tao asaan kumet nga ay ayatan? Una yung tikastoy, tatang. Nay, apay anak ko. Ipagarup ko no saan apod no ti madamdamak ko. Ngam nagbidutak. Pudno mat gayam. Nay, anyat kayat mo asawan. Nga adan sa bali akaayan ayat ni Rico. Anya? Uwan, tatang. Idi pa'y lamasikugak. Adan. Ay, unayin nga ugali ti babaero na ita. Ay, kunamla nun na yun ti biyag na, ti kinababaero na. Okay lang kanya nga oray ag babae iti mano. Basta panunutin na kumati anak ni. Ngam saan mat. Ala, hambay amon anak ka. Total, napigsaak pa'y lang mat amangaw awer iti apok. Kabaalak pa'y mat anak ko. Isu ang makatrabaho kalata.
iti kasta. Makaurnong kalata. Wen gayam, 2 atawon matan ti anak mo, friend. Wan, Amangan no kayat mo ti agabroad. kinapudno na, daytang roti pampanunutak ita. Kayat ko talaga ti agabroad. Nasayat no kasta, friend. Kat, anya nga ro ti planom ita. Desidido ka kadin? Itikas na. Kasaritak ni Auntie Sofia no anya ti makunam. O sige, mayatak iti dayta, friend. Ay na, anak ko. Manulangan nga aldaw ti urayay na. Flight mode na. Wanya ro tatang. Ay, kinapudno na. Nadagsan ti baro ko. Para dayto iti anak ko. Kada kayo. Aramidak dayto para kada kayo. Para iti masakbayan tayo. Maawatak tirik nam, anak ko. Ngam daytoy, ti kanayon mo atandaanan. Anus laeng, anak ko. Addan tulat ta. Wan tatang. Saan mat siguro nga agnanayon akas to'y tibiyag tayo. Gusto ka, anak ko. Basta lakit dinagagat ka. Kanawan, ti mapaspasa kita matao. Isungawan ti imposible, itikaskan ka. Agyaman ak unay iti kanayon nyo apanang palpalagip kanyak, tatang. Ay, kasla ka ano lang, iti-adaki dya Pilipinas. Ita, adakon ditoy. Ngamita, adakan dito'y abroad. Wan nga road, friend. Nagbiit at talaga ti panawan. Katuan na. Iswa di mo mapupuutan. Itisaan nga agbayag. Makaawid kanton. Wan nga rod. Wan gayam. At the good news ko kan ka. Anya na ita? Nasingpat at talaga dagiti amok. Amom ka di? Nakuna kanyak di amok a babae. Ano kano kayat ko? Tulungan nak nga ituloy man hindi panagadal ko dito'y abroad. Imbaganak kan katikasta? One friend, iso anak karagragsaka. Gaputan nakaranaak iti amo akas kadakwada. Ay na, nagswerte kamatan, friend. Oh, Kat, anya nga itimbagam? Siyempre, saan ako na nagkadkad? One, kunakon. Ay na, congratulations! Friend, agyamanakan ka ha? May saka alalaki, makunabakla, ngam nakasahisaya at kakanyak. Agyaman ak unay, friend. Hello, friend! Kumusta? Nasaya at lagta, friend. Sika, kumusta ka magtan? Ni Auntie Emily, kumusta? Nasaya at kami lagta. Wow! Umapala ka talaga kan ka, friend. Oh, tapay. Nagpintas day ta uniform mo. One friend, kinapudno na. Private school, dati pagad-adalak ita. Wow! Nagswerte ka talaga. Wanya rod, makunak at talaga aswerte, ah. Gaputa saan la ang ababaunan ti pagnibilibilangan dagiti amok kanyak. No dikat, kapamilya. Nagasag ka talaga, friend. Ngamin, nakatumpong ka itinasingpat nga amo. Sige, ituloy mo ti panagadal mo. Amok ang makaturpos ka. Manumaten adaras nga imbagaken ka nga ipasyar mo kumamat ti kaayan ayat mo dito'y balay, anak ka. Di kay ka di madanagan, nanang. Umadanimetan ti panangipasyar ko kenkwana dito'y balay. Nasaya at no kastanak ka. Tapno maamamok mo ti agbali na manugang ka. Katuan mo ta, nanang. Ipasyar ko dito'y balay ni Hana iti kabita na panawen. Namnamaak dayta, anak ka. Dito'y gayam ti balayo, honey. Nagatayo mat. Wana ni, medyo adayo. Ngem, ayos lang. Sa bagay, ayos lang mat para kanyak. Tas ikaw mat ikaduwak. Ala,
Agtugaw ka lang dito'y salas, ha? Tayo nakayaban ni nanay. O sige, kan, yalanak mataniti danom, ha? Mawawak namin. Okay, mabitak lang, honey. Ha? Danica? Ha? Si Katikayan ayat ti anak ko? Awanan ko iti boeng! Di ka pa'y lanapnak at dinadaol mo ti pamilya? Sa ita, ti anak ko man ang tibik-bik ti ma'am! Mabit man lang, nanay. Diyak mawatan. Apay akasta ti bagbagayo kinihana. Ha? Saan ahana tinagan daytoy a babae? Anya? Iso ni Danica, may samot la waitress. Saan la dayta? Agsalsala pa'y iti sangwanan dagiti customer. Anya? Daytoy jay babae anangan lilaw idekin ni tatang mo. Iso ti makagapo, no apay anadadaol ti pamilya tayo, sakbay api musay ni tatang mo. Hana? Anya ka din daytoy? Ay, Rico, pakawanin ako, ma. Diyak ni namnama nga isugayam ti inam. Wan, siyak ti ina ni Rico. Awanan ka itibain a babae. Awan konsensyam. Iti ka man. Saan ka amaklawn amanugang? Iso nga itapay lang. Likli ka mong ti anak ko! Anya ti aramiden ni Rico itinaduktalan na. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay witaalawas ana paulwan. Servidora, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetay itaalawas ana paulwan. Servidora, dito'y drama tayo ti Masak Bayan. Rico, saan ahana tinagan daytoy a babae? Anya? Iso ni Danica, may sa a waitress iti inuman ijay town. Ken saan laabas ta waitress, no dekat agsalsala iti sangwanan dagiti customer. Anya? Daytoy jay babae anangal lilaw iti daydi tatang mo. Iso ti makagapo, no apay anadadaol ti pamilya tayo, sakbay api musay daydi tatang mo. Hana, pudno ka di daytoy. Rico, pakawanin na ko, ma. Diyak ni namnama nga isugayam ti inam. Wan, siyak ti ina ni Rico. Awanan ka itibain. Awan konsensyam. Iti ka man, saan ka maklon amanugang? Iso nga itapay lang, likli ka mong ti anak ko. Ay, ayatak ni Rico. Awanan ka itibain! Likli kam ti anak ko, no di mo kaya't amay sagmak ka! Apay adi mo imbaga kanyak. Asi kagayam tinagbalin akirida day di tatang ko, Hana. Pakawanin na ko, Mariko. Saan na ka nagbalin nga open kan ka? Nagilimadag. Nga may silang ti masigurado para kain ka. Tinapod na panagayat ko. Ulbud, iti ka ano man, saan ka nagbalin anapod no kanyak? Awanan ka itibain. Manipod ita, agwin na swastan. Nagilimod ka kanyak, inlimod mo tipod no at trabahom. Rico.
Kunam kanyak nga agtrab-trabaho ka iti paglakuan iti kawes. Ngam saan mo't gayam, taman nala ka mo't gayam iti may sa abar. Rico, iti dayjay. Ngam saan itan? Nunam na maam kat ayaten ka akas iti sigot. Nagbidot ka. Isu nga aglinipatan. No insapsapam ko mga impasyar day di babae dito'y balay. Naamam ko maadagos ti kinapudno. Nanang, Ti kinaado ti babae dito'y lobong. Day chay paymot a babae ti nasarakam. awan mo tinay bagbagayo kanyak. May papan iti nagbalin a babae day di tatang. Itataam mo mon. Pangaasim tawas-wasamon ti relasyon nyo. Winaswas ko nanang. Hindi pala namin sangal daw. Nasaya at no kasta. Tanusan, amangan no anya pa iti maaramid ko iti dayjay a babae. Hello, anak ko. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Ay kat nasaya at lata. Aywan gayam. Nakitak dia impos mo iti Facebook. Ay na, nakagradwar ka gayam ay. Wan, Tatang. Congratulations, anak ko. Proud dak asyak ti amam. Ket amok nga oray daytoy anak mo. No bilang ta makaawatain. Maibaga namat a proud ken ka nga inana. Agyaman ako, nay, Tatang. Kinapudno na. Nakaragran sa kag ita. Diyak impagaro, amaragpat ko dahi ti apagtang itibiyag ko. Ah, Panagkunak, idadaak pa iti ta Pilipinas. Agpatinggaak lang iti kinaservidora. Ngam nagbiddotak gayam. kas iti kanayon ko nga ibagaken ka, anak ko. Awan imposible iti kasken ka. Ket ulitak manan kablaawan ka iti panaggraduar mo. Di da ka man makadwa ita. Ngam urayan me ti panagawid mo. Ay na, makapaproud mo ti Margie, Auntie Emily. Ha? Naggraduaran, Auntie. Oh, kasta ka di. Bilibak met iti dayjay abalasag. Awan makunakkan ko na. Wan nga rod, Auntie. Kasla kaano laang, idi adda dito nga agi-serve iti arak. Ngam ita, nakaturpusan. Ket, naibaga na kadikan ka no kaano ti panagawid na. Naku na nga agawid ka no kalpasan ti upat abulan. Nasingpet dagiti amo na, Auntie. Iso nga oray saan pa analpas ti kontrata na, mabalin na ti agawid. Ngam, agsublimot lang. Nagasat jay gayem mo. Gaputa uray ka sa nutrigat ang napasaran na idiadapay laang ditoy. Nga, successful matitan. Nakaturpos, kan nakaurnong pa yan. Ayun, Auntie. Kinapudno na, nagdakkel di balay nga impaaramid na iti probinsya. Oh. Nakitak idi na minsan ang nagawid ha. Oh, sapay la ko mga rod. Tagtultuloy ti swerte iti biyag na para iti pamilyana. Paririkaw, nakitam ka di post ni Margie iti Facebook na? Ha? Nga niya. Impos na idi na minsan nga daw. Naggraduar mat gayain. Anya? Ni Margie? Naggraduar? Tilamok may papankan ko anak at nag-abroad. Wen, nag-abroad. Nang pinagadal dagiti amo na. Kastamat ti damag kaw. Anya? Apay, saan mo a friend iti Facebook? Saan pare? Kinapudno na. Imblock ko idi. Mabainak mat amang yan black manan kan ko na. Nang runa ita, tanak ko naman nakagraduaren. Jakman am mo ngamin kan ka pare. Anya ngamin ti inararamid mo. No mabalin la ko mga isubliti na palabas pare. Inaramid kon. Ay,
Dayta ti kanayon nga ibaga ti kadwan. Maudi talaga ti babawi. Iswa masapol, anaanad tayo, iti anyaman nga ramidan tayo, pare. Husto ka, pare. No para kanyak, nasaya ta babae ni Marjay. Uray ko nam idi a waitress lang. Ngam nasingpad. At daamin ken kwa na nasayat agalad ti may sa babae. Ay, laglagi pang pare. Saan a plus pogi points ti kinababae raw. Tano nagsingir ti karma. Ay saus, delikado ka. Oh, apay kasta tila nga manak ko. Kasla na unag ti pampanunutam. Pampanunutak ni Margie, nanan. Ha, ayun gayam, nadamag ko. Naggraduar gayam ni Marjay. Kat ijay pa'y abroad ang nag-eskwela. Pudno day ta, nanang. Kat adda ka din dito'y Pilipinas. Kinapudno na. Umadanin ti panagawid na. Anya, Planok ang mapansarungkaran ninton makawid. May liwak matan kan kwa na. Nang runay ti anak mi. Apulos ajak nakit kita. ha, Mangnamnamak ang mapakawanak pailang ni Margie, nanang. ay kat sapay ko anak ko. Sapay ko tamapakawan na ka. Nakaragrag sa unay, anak ko. Nakaawit ka matlaang ngayon. Kasta ak matatang. Jak may ladawan ti ragsak, amarikrik nak ita. Ay na, dandani malpas gaya man ti maipatpatakder abalay tayo. Wen, anak ko. Dagita tinapanan, dagiti impaw-pawit mo akwarta. Isu asaan asayang, dagiti bannog mo. Agyaman ako unay, tatang. Ala, umunag tayo. Adda ejay unag ti anak mo. Impagarot ko lakit din. No sinasarungkaran ni Rico ti anak mi. Ngam saan matgayam. Ay, pulos asaan ngayon imay dayjay ariko dito'y balay. Kasta ka di. Ayos laeng. Awan parikot. Talaga nga impamaysana ti oras na kan atensyon na iti sabali a babae. Nga oray nalalinipat ti anak mi. Anya nga road, anak ko. Narigat mat, no pilitam ti tao asaan na akayat. Ala, bayan yung tatang. Ipashare kong tulangan ti anak mi, di balay dari ko. Inton at dawayak. Ay na, no para kanyak. Saanan anaskan pa nga ipakitam ti anak yu iti dayjay ari ko. Tina, Manipod impas ngay mo ti anak yu. Nag-abroad ka. Sa ita ang nakaawid kan, pulos adi na inikan patid ti anak yu. Isu asaan arumbeng nga bilang kas ama ti kaskan kwa na. one friend. Ngam oray kaskasano. Inayat ko mat ni Rico. Kan kang runaan na. Isulat ta ti ama ti anak ko. Isu nga ayos laeng nga ipakita kadakwada ti anak ko. Sa bagay. Kat sapay la kumaa. Tanasaya at magtantipan nakilangan dakan ka. Sapay la ko mga road, friend. Barang saanan akas iti sigod. Nainbag nga oras yun, nana. Ha, Marjay. Wan, nana. Siyak nga rod. Kat, iso daytoyan ti apo ko yo. Ha, ay na, nagdakil kagaya man apo. Marjay, umunag tayo di tabalay, balasan ko. Ijay tayo ngagsasarita. Oh, sige, nana. Anda ka din ni Rico? Wen, adda di taunag. Nakaturog. Nagbara nga minti panawan. Isu nga inturog na. Nairanamot nga awan trabaho na ita. Kasta ka di? Ang mga no ada di asawa na. Ay ikwa. Awan asawa ni Rico balasang ko. Awan asawa na. Agyaman ako na, Margie. Taimpasyar mo dito'y balay ti anak ta. Wen, Kumusta ka matan? ayos lang.
Naragsak matibiyag ko ita. Kan saan akon awit tres, akas iti panangkit kita mi di kanyak. Ha? Ulitak, saan akon awit tres? Kamaudyanan na. Adamot na talgad at trabaho kita. Kasta ka di. Margie, nakababain man. Ngam, amangan na maikanakpay iti maudi agundaway. Tapno agbalbaliw. Anya? Pangasim ko ma. Amok nga ado tinagkurangak kas ama ti anak ta. Kas kaayan ayat mo idi. Sapay kumata di nakpaayan. Pasensya kan, Rico. Ngamdya kon maipaayday takid kidawam. Umdasan para kanyak ti anak ko nga inspirasyon ko iti biyag. Ha? Naladaw ka. Nunapod no kamatlaang. Idi pa'y lako mga impakita kat impariknam kada kami dayta. Ngam saan? Margie, Gapot na napatpatigkan ka ti sabali a babae. Rico, siya kon daytoy. Diya imbabam idi ti kinatao na. Gapot may salaang awitres wano serbidora. Ngam nagasatak. Gapo iti panangibabam iti dayaw ko. Isomat tinagbalin akarit kanyak. Margie, Imulam dita panunot mo. Saan nga amin awitres wano serbidora? Kat awan tinasaya at apagturungan ti biyagda. Kang runaan na. Saan anarugit at trabaho ti waitress. Ditan papagayam, tinaggibusan te seryetayo itaalawas ana paulwan. Serbidora, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.